One Puppy Don a represent fi True World TV, di best TV. Memba, yuh know, people, wi deh wid part 2 of Love and Drama. Yuh must see a whole heap a love and drama inna di movie, yuh know. Yuh understand? So mek sure seh yuh watch it to di end. Tell a friend fi tell a friend bout True World TV. But before yuh watch di movie, memba di golden rule. Like, share, comment, subscribe. A one True World TV, yuh know. Watch di movie to di end. Yuh understand? Whole heap a new things a forward. What's your name? Aliyah. Nice to meet you, Aliyah. I'm Tia. Nice to meet you. Baby, this is my bro, yeah, you know, man. This is my bro. Hi. Hi. Oh. What happened? Oh. Hello. Yo, Coloring Book. Puppy Don. Yo, yo, mi need fi check yuh ASAP, bro. A wah gwaan? Bwoy, a lot a things, dawg. Mi see yuh a call mi dis morning, but mi never inna a mood fi answer yuh phone right now, dawg. Yuh know, sometime yuh a build a life and yuh just pop down back. And yuh nuh even know yuh pop down. Bro, mi a tell yuh seh mi hear something, dawg. Mi a tell yuh seh it stink a one place. Yeah, mi G, man. Mi a tell yuh, bwoy. Weh yuh location? Mi up a mi yard, man. Just A it mi a look bout. Alright. Can't believe seh mi business a spread inna di street already. Father God, youth. Judge a youth. B. Omar. Omar, di man. B. Morning. Morning, babes. Wah gwaan? Deh. Wah gwaan? Deh, man. Wah mi do, wake yuh? No, mi just turn inna bed and mi nuh feel yuh, so mi seh mi a come out and come look if yuh out here. Just can't sleep and basically mi nuh turn. And di phone just ring and wake mi up. Really and truly, Omar, look here. From last night, mi realize, yesterday mi realize seh yuh nuh really, like, yuh mind nuh deh yah so. After what really tek place yah so, which mi lost to wah gwaan. So mi need yuh fi explain, 'cause mi bredda come, yeah, mi bredda feel one way, mi feel one way. Everybody just, mi nuh know wah really gwaan, Omar. Babes, I don't know how fi start and explain it, but mi know mi owe yuh a explanation. Mi know mi owe yuh bredda David an explanation. So mi a go start di best way how mi can start. But first, before mi start, yuh know mi love yuh, right? Yeah. And yuh know seh a yuh right now. From start to finish, start to, yuh know seh a yuh. Yuh know dat. Mi just waan know seh yuh know mi love yuh, right? Mm-hmm. So hear wah a gwaan yah now, babes. Yuh never have a car weh yuh have inna yuh life. Yuh drive dat car go anywhere inna yuh life. Anywhere inna Jamaica, a yuh and dat car. It bruk down, nuh fix it up. It bruk down, nuh fix it up. Yuh love dat car, but basically, di car is good. Yuh still have love fi dat car. But yuh and dat car, like, unu nah communicate no more. So during di time di car deh a garage, yuh have a likkle space inna yuh life weh yuh a think bout di car, and yuh know di car a think bout yuh. Yuh a follow weh mi a seh? Yeah, mi a follow. So di likkle space weh yuh get when di car deh a garage, di car a think bout wah best fi di car. Yuh a di driver a think bout wah best fi yuh. Yuh see a different car weh yuh like, and yuh and dat car start communicate. And during di car weh yuh lef a garage, dat car like di mechanic and him and di mechanic a communicate. Mi seh all a dat fi seh dis. Yuh a di car weh mi see inna mi life weh mi like. Mi ex weh mi and her lef weh deh yah, she a di car weh mi have inna mi life weh mi love, but it never end a work out. Memba seh mi tell yuh seh mi and mi ex lef, yuh know, dat a Alia, right? So mi and her lef and mi and yuh a move on wid my life, your life, our life. She a move on wid fi him life, regardless who else him have inna him life a move on wid. Baby, mi tell yuh. Yuh a talk parables right now. Mi kinda understand and mi kinda nuh understand. If yuh get weh mi a seh. So just come to mi straight, please. Alright. Mi seh all a dat, babes, fi seh dis. Remember seh during dis tribulation weh mi a go through wid mi and my ex and yuh, memba seh yuh tell mi seh yuh have a bredda. Mi and yuh bredda never talk yet. Yes or no? Yeah, and him never talk. Yuh don't know my ex when mi and her break up. Yuh don't know her, don't? No. So mi get fi find out seh now di friend weh mi tell yuh seh mi waan introduce yuh to, him a come link mi. Okay. When di friend come introduce himself right here so, yuh know who a di friend? My brother. Your brother. Mi never know seh mi deh wid a girl weh him friend a mi bredda. How mi know dat man? A when mi go pon farm work over foreign mi get to know dat man. So yuh a tell mi seh di girl, which is my brother girlfriend, a yuh ex? So yuh see weh mi a try fi tell yuh seh now, babes? Yuh bredda girlfriend a mi ex, di girl weh mi and him break up. Di girl weh mi and him never end a live good, and wi decide fi go wi way. So how yuh feel a now? Mi deh yah so now, mi and yuh now, and my friend come introduce him girlfriend to mi. And when mi get fi find out, di girlfriend him introduce to mi a mi ex. Regardless a no feelings a run through mi, bro, but a dat stress mi out, why mi haffi just run out and just walk over di whole situation. Mi shock. Mi nuh sleep last night because a di situation. Mi understand seh him a move on wid fi him life, but come on, bro. Trust mi, dis feel awkward. Like, literally, it feel awkward fi know seh your ex deh wid my brother. So, Jesus. And your brother deh wid my ex. And your brother a mi friend weh mi never know seh mi friend a your brother. And yuh never know seh mi and your brother a friend. Yuh see everything just mix up. Why this a Mi a try move on wid mi life. Mi and yuh a try move on wid di life. And everything just drop back off. So mi ask yuh one question. Different. So yuh kinda feel one way? Yuh kinda feel one way seh yuh friend deh wid yuh ex. Mi nuh know, mi waan know if yuh have feelings fi yuh ex same way, no, Babes, mi don't have no feelings fi mi ex. Mi nah go lie, mi love mi ex. But di love a just respect and know seh yuh used to have a ting going. That's it. Di love weh mi have fi yuh, di in love weh mi in love a yuh, mi in love, mi love yuh and in wid love wid yuh. Right now, di whole a dis a just love and drama, B. A it mi a try fi show yuh. Dis nuh have nothing fi seh mi have feelings fi mi ex. Di whole a dis a just love and drama. A it mi a try explain and tell yuh dat a di reason why mi shock to di whole situation. Fi know seh mi friend bring mi ex. Mi friend never know seh a mi ex come introduce him to mi right in front a mi veranda. If yuh put yuhself inna my shoes, how yuh waan feel? Mi woulda feel a way. Babes. Like Yeah, continue, continue, babes. Mi not even know what fi seh. Mi speechless. Alright, God, believe mi, just listen to mi a seh now, babes. Just listen. Mi feelings nuh deh so no more. Mi feelings deh right yah so wid yuh, but by end a di day, mi still have a situation deh fi deal wid. So di only ting mi can tell yuh right now, mi just haffi go find mi friend weh a your bredda and explain to him. I don't know if mi ex weh a him girlfriend explain to him. And just seh mi can just get dis out a di way and mi and yuh move on wid our life and den move on wid fi him life. Yuh get weh mi a seh, babes? Like, fi tell yuh di truth, B, as mi seh before, mi speechless. Like, mi nuh know wah fi seh, mi nuh know wah fi think, mi nuh know wah fi do at dis moment. Di only ting mi can tell yuh from mi heart is dat mi really love yuh and mi really want us work, and mi hope dis nuh bring, nuh separate wi. But mi a go check mi sister. Mi haffi go talk to mi sister. Babes, mi a go seh something to yuh, man. Just listen mi one second. Yuh see, sometime when yuh a run di finishing line, remember one time mi a go a school, and mi a run cross country a school. And when mi run di cross country and go reach a mi school and feel like mi win, mi stop. And mi feel so good seh mi win. And one a di teacher, mi guidance counselor teacher, run to mi and seh, "Omar, yuh have to go round di field two more time." And mi haffi run round di field two more time fi get di victory. Di point weh mi a try fi show yuh, babes, yuh love mi, and mi know mi love yuh. So yuh see, sometime when yuh a build yuh life and wi feel like wi win, yuh a go have a next problem weh a go tumble down pon wi. So wi still haffi deal wid it fi win completely. So yuh see di problem weh wi inna right now, by end a di day, wi just need fi get rid a dis and continue wid wi life and dem continue wid dem life. A just a likkle ting weh wi just haffi sort out. And it happen so unfortunate weh it a bother my life, your life, your bredda life, and mi ex life. But yuh see, long as mi have yuh and yuh have mi, wi can go through dis. So weh yuh seh, yuh a go link yuh sister? Yeah, mi a go check mi sister. Alright, yuh think Puppy nah come gi mi a link? Oh. Yuh a go tell yuh sister wah gwaan? Forward. Mi know yuh a go tell him wah gwaan. Treasure Youth. Father God, why? Why me, Father God? Mi just can't believe seh mi finally meet yuh. Dis not even feel real. Me neither. Mi didn't expect dis to go so far. Just like yuh profile picture, yuh look just di same inna real life. Oh God, mi so happy mi meet yuh. Till now, dis still feel like something inna one dream. And den, see, so, some a di stuff dem mi bring fi yuh too. But a nuh everything dis. Yuh nuh haffi worry bout dis. Dis a just one likkle starter weh mi coulda carry pon di airport. Yuh know, so mi nah worry bout it, yuh know. Nuh worry bout it, man. Mi know seh yuh seh yuh nah worry, but just believe mi, a one big barrel a waffle yuh just collect. A just di time. Okay. So, no problem. So everything deh fi yuh. So wah inna dis here now? Yuh know seh a some rag, soap, some likkle clothes and something, some jewelry. But a not even di big stuff dem. Mi have one nice, nice shoes a come down fi yuh inna di barrel. Mi have some wig. Remember seh bust down dem weh yuh did a talk bout and all a dat. Everything deh deh fi yuh, man. Well, a time do things. And one more thing. Mi really nuh get fi thank yuh really dis way yet. Thank mi fi wah? All a way yuh help mi through wid mi ex, di problem, di stress, a yuh deh deh fi mi. If yuh call mi, yuh hear seh mi sound one way, yuh try everything fi cheer mi up. That's my job. Mi haffi do it. Everything yuh do fi mi, mi thank yuh. Mi appreciate yuh so much. You're a nice person. You're a decent person. Mi glad yuh can seh so. But chatting about that, mi still, mi nuh know what happen one day. Mi still feel one way to di situation. When mi go over fi mi bwoy man coloring book, and him just walk away from mi up to, I don't know what happen. Mi just so confused bout it, 'cause mi a seh mi bredrin weh mi meet pon di farm work, 'cause a nuh over mi meet him, yuh know. A when mi over foreign and a work, mi meet him and find out seh di two a wi a yardie. And him come down before mi. Him not even know seh mi a come down, so mi a seh mi forward now. Surprise. Mi not even a chat bout weh mi gi him, 'cause mi, yuh see mi, dat a just from mi heart. And like mi a look back fi nothing. But mi just did deh so, a reason wid yuh and yuh just walk away from mi. Bwoy, mi nuh know. Mi feel one way to di situation. Yuh think mi fi link him bout it? Mi nuh know, mi nuh know. Mi fi go link him, 'cause mi nuh know. This not even feel like seh it real. It can't feel like seh it real. Mi want, And di biggest thing bout it too, him tell mi seh him have a new girlfriend, and mi not even know seh a mi sister, so, so much likkle surprise wid it, and I don't know. Everything just happen so fast and so weird. Like, mi still confused. It still feel like one likkle haze. So, mi feel like seh mi haffi go ask him bout it. And if him just tell mi seh, yo, him nuh waan deal wid mi or something, might be through a mi sister or something, mi nuh know. And then, speaking about sister, fi mi next sister, him just a call mi and a tell mi how mi sister a complain and a cry a night time because him live wid man and di man have other woman and something, and mi nuh know. I don't know. But everything so make sense. A just time, that alone mi can seh bout it. But cheer up, weh yuh a look down for? No, mi nuh down, man, mi nuh down. A true, mi a listen to yuh and di story kinda sound sad, so. Alright, if that sound sad, mek mi give yuh some good news. Just a wait pon one call from my lawyer fi give yuh some great, great news. Alright? Mm-hmm. So, when that deh news deh come, all a frowning just a turn upside down and a bare teeth mi waan see. Okay, mi like di sound of that. But mi a go pon di road yah now, go change out some US, deal wid some likkle things, link up some charge dem weh mi nuh see from when. Yeah, so mi see yuh back, nuh true? Of course, and right here seh yuh come back. Of course. Oh, and by the way, thanks fi mek mi deh here. So yuh see di money weh mi woulda tek and pay fi yuh hotel room, mi a go give yuh that. Okay, and big up fi yuh style. Baby, a nuh nothing that, man. So, hold on, mi waan ask some question. Yuh a go link her bout now? Mi a go link him, yuh know, but mi can't link him right now. Mi have some things to do. And mi nuh know weh fi settle him yet, so mi need some time. But mi a link him still. Alright, alright. Alright. Bye. Alright. Boy. Weh mi come fi talk to yuh bout is, mi just waan come tell yuh seh mi really sorry. Even though mi know yuh been a seh baby father and baby mother never lef yet. Yuh see mi? I mean, been a lick inna yuh head seh, yo, wi lef and wi a wi and that and that. But wi come to a conclusion weh wi a seh, wi nuh waan youth grow up without no father and no mother a one place, yuh see mi? So, wi seh wi a go talk back and give it a next try just because a youth, yuh see mi? So, mi know yuh hurt and it tek a big man fi come to yuh and seh sorry, so mi a come to yuh and mi a seh sorry. Yuh understand? Mi understand, yuh know, but yuh hurt mi a one, but apologize a two. And mi really respect that. And the next thing, it's not like mi never know seh yuh have a baby mother. Mi know, so mi kinda lay myself low fi any chances or risk wi run. And all a wi a big people and wi do make mistakes, so a just one a dem day deh. Mi just hopefully seh yuh continue being a good man. Because look now, yuh see this weh mi a go through, mi sister Tia did go through it, yuh know. Your sister Tia? Yeah, mi sister Tia go through it, and a mi did deh deh fi her. So, yuh a one good man and yuh treat mi good. Just continue be good man yuh be. and deh deh fi yuh. Just waan know seh wi do it peaceful, yuh understand mi? Just waan, yeah, wi nuh have no beef. Talk to yuh or nothing really. No, wi good. Wi nuh have no beef. Wi good. Just waan understand dat, yuh know? Yeah, just. Even though mi mess up, mi can, even though mi mess up still, mi just waan know seh yuh understand. Yuh good? Yeah, mi alright. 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 Wah gwaan? A new phone, man. Mi get a new phone. Mi see yuh a text mi. I wonder weh yuh a text. So, my baby mother mi a text. But yuh nuh know seh. Yo. Mi find out something weh yuh never did. Who yuh seh yuh a text? Mi baby mother. So yuh nuh seh yuh baby mother left? No, yuh know, let mi explain, 'cause past few week mi a go through a likkle sticky situation, but now mi fix it. Mi fix it now. But Thugger, if yuh a go through a likkle situation, sticky situation, and yuh find time fi come up a mi yard inna my business wid my situation. No, mi go a Dandan shop and mi hear wah gwaan. Wah gwaan? Mi hear seh yuh put out di girl. Thugger, just stick to fi yuh business. So yuh nuh waan mi talk bout fi yuh business? So fi mi business involve fi yuh business? No, di two a dem combine, yuh know. Alright, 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 alright. Mi cyaan win. Alright, alright. Mi talk now. 'Cause mi never know seh yuh deh wid my ex sister. Who a yuh ex? Shan. Lord God Almighty, Jesus Christ. Yuh see mi a tell yuh, yuh see Dandan bar? Who a yuh Everything deh down deh. Thugger, who a yuh sis, who a yuh ex? Shan, mi just nuh too long. Shan, yuh likkle warlord, yuh likkle slim girl weh load. Fi mi woman sister, a yuh ex. Thugger, yuh a one wicked dirty bwoy. How yuh neva tell mi dat? Oh, yuh never tell mi dat. Mi haffi find out fi miself. And mi haffi find out seh woman never go pin out no clothes di day. A send yuh send him home. Lord Jesus Christ, Thugger. Mi neva tell yuh dat. Weh yuh hear dat? And yuh turn mi inna one big old lie dat bout sun a shine pon dat a side deh, over weh she deh. And mi know how di rain set up. Mi stand up so a look inna di sky seh, Thugger. Oh, rain a fall over, fall over yah so. Thugger. And sun over deh so. Hold on deh. Thugger, mi come in peace. A far mi a come from, yuh know. No. A whole heap a bwoy beat mi from school and defend yuh. Don't seh dat. Reflect pon what yuh just seh. What mi fi seh? Don't come in peace, right? Don't seh dat. Reflect pon dat. Thugger, listen what mi a seh. Mi and yuh a bredrin. Yuh understand? So listen, mi turn yuh inna idiot and yuh turn mi inna idiot. Mi lie to yuh although mi never know seh mi a lie to yuh, and yuh lie to mi and yuh never know seh yuh a lie to mi. So right now wi know one another business. But Thugger, mi cyaan believe seh yuh inna ram mi woman sister. And it look like him nah get no ram, 'cause mi believe him a. No, he never did have. What if a yuh change him from? What that one? What if a yuh change him from pot cover? Oh, no, sir. Mi change before. Although dem can seh dem seh, but mi cyaan believe seh dat did a happen. Bwoy, dis a story a one mix up story. But yuh a love drama dis, yuh know. Mi just tell her seh mi and mi baby mother deh back and now and seh, a good girl, seh, no, mi treat her good and so. So yuh lef him fi yuh baby mother? So yuh lef yuh baby mother fi him, and then yuh lef him back now fi yuh baby mother? It come like a hopscotch. Mi go over dat side and mi come back over dat side. Yuh know seh mi feel like. But mi nah jump again. See, yuh a go, yuh a tan wid yuh baby mother now. Yeah, mi a walk, yuh know. Mi nah jump back. But mi just tell her seh it finish, and she seh she understand. And mi a go, she a hold on pon mi hand. Him a hold on pon yuh hand? Eh, mi tell, mi a seh, mi get emotional, seh. Him a bawl. Him a bawl, but him weak, man. Oh, when mi go over deh, him a rough up and a gwaan like him want. Oh. Bwoy, Thugger, yeah, mi haffi give yuh respect. Mi a Christy and yuh a Messi. Yuh tough, bwoy, mi a tell yuh. Hey, any business weh mi have again. Hold on, any business weh mi have, mi nah mek yuh down a Dandan. Mi a tell yuh first. Mi a tell yuh, mi rate yuh. Rate yuh. Mi rate yuh. Touch mi pocket, man. Sorry, a yuh shirt mi waan touch. Sure. Yo, look more. Alright, mi see yuh then, yeah? Yeah, man, take care. But tough bwoy, yuh know. No, come on, girl, now deh. Come now. See one just pass, eh. Hello, baby. Bwoy, baby. Tek time. Hi. Sis! Now good news and bad news to get. How mek yuh look so? How mi look? Mi nuh know, yuh just look sad. Yuh eye look like yuh did a cry or something. Wah do yuh? Sis, to tell yuh di truth, yuh know. Mi seh between mi and yuh, mi did deh wid one man, but him and him woman did lef and now, unfortunately, dem mek up back and deh back. So it's just a way, girl, but mi work round it. So yuh been a go through dis, sis, and mi nuh know? Yeah, but sis, to tell yuh di truth, him is a good man, yuh know. And him treat mi good, everything did alright, but until di girl come back inna di picture now, yuh know seh things a go change up a likkle bit, but wi work round dat, man. Wi pass through it, everything alright. Jah Jah, now mi understand why yuh always a put mi pon mi guard wid Wid man fi mi one. But mi understand. Just gwaan hold di faith, sis. Everything a go alright. Yes, sis. But mi come over here fi tell yuh good news and bad news. Yeah, wah happen? Mi nuh know which one yuh want first, but mi a gi yuh good news first. Gi mi bad one first. Gi mi bad one first. Yuh want di bad one first? Yes, sis. Gi mi bad one first. Mi a gi yuh good one first. Yuh know seh bro come. Bro deh yah, like, deh yah, deh yah, deh yah. Yeah, mi know seh him deh, but through dis a situation, mi not even get fi meet him yet. Girl, dis a situation yah a love and drama. So dis a bad one now? Eh? Yes, a di bad one mi a gi yuh now, di love and di drama. Yeah, mi a listen. Yuh remember when mi did over here and your man walk in, yeah. Yes, and all dem something. And him seh mi fi talk bout babe. And him seh mi fi come home when mi done and so. And yuh pack up, and mi watch yuh pack up. Yes. And I went home. I went over his place. So mi seh, alright, mi get mi man and everything, man. So mek yuh haffi lift up yuh rake? Mi nah lift up yuh rake because mi a lift up yuh rake 'cause mi waan hear wah yuh have fi seh. Alright, so mi deh over mi man yard, right? Come talk, mi a wait too patient, mi a wait too long now. Only fi know seh bro come a di yard fi wi bredda. That's a 10. Come a di yard. That's a 10. A nuh mi come to, yuh know. That's a 100. Sis, wonder if yuh understand wah mi a seh. Mi nuh must understand. Bro come a di yard, mi man yard. To your man. Right. 'Cause a di two a dem a friend. Mi a run from one trouble and run inna many. Dat a What yuh mean? What yuh mean by Dem a friend, apparently. Friend as in friend? Friend as in, I Schoolmate friend? No, man. Memba seh bro did deh a foreign. A work pon di program. And him two a dem a, two a, good. Yuh nuh hear di next part yet. Dat a just di smoke. Listen di fire now. Lef him man fi wah? Listen di fire now. Bro deh talk to one girl. Right? Yuh nuh know seh di girl weh bro deh talk to a fi mi man ex woman. Shan, like, when mi tell yuh seh dis situation a love and drama. Listen to me, listen to me, listen to me, listen to me. That's when yuh a tek man, yuh tek foreign man, white man. Nuh tek no black man weh maybe him and dis a somebody a friend or him and dis a somebody a bredda. So white man nuh have friend too? Do like a mi, dem nuh have black friend. Do like a mi. Keep it in Canada. Alright, sis, listen to wah mi a seh now. And a really di fact, yuh know, seh bro and fi mi man a friend, yuh know. Tia, if imagine yuh get stuck inna him middle. Right now is like, di love and di drama, it deh round wi. Round wi, round yuh. It nuh deh round wi, it deh round yuh. A yuh inna yuh job. Listen to mi. Listen to mi. Go fi yuh bredda and mek mi tell him everything. Shan, mi a yuh sister. No, mi a know nothing right now till yuh go fi yuh bredda. No, mi a freezer, mi easy fi defrost. Yuh nuh ramp wid mi dem deh way deh. Wah unu a deal wid mi sister dem? Wah gwaan? Wah gwaan? What's it? I'm coming from London, mate. Wah yuh a deal wid, man? Yuh see mi fly down back. Jesus Christ. One thing, but yuh don't know one thing. So now deal wid. Yeah, man. See your brother there. Bro, what happen? Yuh know seh mi deh a do some likkle business, mi come sort out pon di road, yeah. Bro, okay, bro. What yuh waan tell mi, sister? Sister, what yuh waan tell mi? Eh? Eh? Mi just deh and glad seh yuh see yuh flying and yuh, yes, yuh seh yuh come down wid 10 suitcase. Who tell yuh so? No, mi can't get di Irish Spring. A lie dem a tell, a nuh 10. How much, bro? A 11. Mi have, mi have, bro, mi have. Bro, mi see yuh have one new cat, yuh know. Dem seh dat mek meaty. How yuh mean, man? As I even mention dat. Sis, yuh know seh di situation weh gwaan wid yuh boyfriend. Mi deh a wonder, a try figure out wah gwaan. 'Cause up to now, mi nuh understand, yuh know. Mi a wonder how come him just walk away from mi so. 'Cause right now, mi feel one way about dat, and mi bro from one, yuh know. But seh mi meet him from overseas, yuh know, which yuh wouldn't even know. Mi not even did know seh yuh as my sister deh wid my friend. Mi not even know dem something. So, a wah gwaan? A wah gwaan here? Yuh nuh have business pon di road fi deal wid, bro. Bro, Jesus, bro, right now, mi waan meet da female, like, mi waan see if him good as yuh sister. Mi mean, man, him mad, him mad like mi sister, nuh madder than mi sister. Mad like mi sister. Oh, yeah, yeah, vex up yuh face, so. So, yuh nah tell mi wah gwaan? Remember seh yuh have business pon di road fi deal wid, bro. You're right, and it look like yuh ain't no fault too. Alright. Mi soon mek yuh meet him, sis. Yuh meet him already. Tomorrow, yuh know. Just cool, man. Just cool, man. Mi a beat yuh, yuh hear? Yes. Hello. Mi deh pon mi way. Come out a mi yard. Come out a mi yard. So yuh run mi out a yuh yard? Come out a mi yard. Come out a mi yard. Shan. Come out a mi yard. Shan. Wait no, Shan. Just hear mi out. Mi waan tell bro, yuh know. And a like mi nuh waan tell him, yuh know. But listen now. A better him woman tell him. And yuh see, if she nuh tell him inna a day or two, mi promise yuh seh him haffi know. Mi nuh business if yuh waan tell him afterwards. 2 day. 2 day. Come out a mi yard. See, yuh really Mm-hmm. After 2 day, come out a mi yard. Come out a mi yard! What is this? Mi a tell yuh fi fix up yuh life. Yuh tek mi silly advice. Now yuh carry yuh bangarang come inna mi yard. No, nobody inna mi yard. Weh yuh a deal wid? Bwoy, mi a tell yuh seh, one long likkle work mi a come off a mi father. Mi a tell yuh seh, mi tired, yute, but mi still haffi come link yuh, cause weh mi a hear pon di street, it nuh sound nice. And mi waan know a wah really gwaan. So a it mi a look bout. No man, a somebody mi go get it for, cause dem seh dem want one rim fi buy, so a it mi a look bout. So somebody want buckle fi buy too? Malta buckle, Red Stripe buckle. No man, a buckle mi a look. Yuh have none inna yuh house yuh can sell? Mi waan sell some buckle and collect some money, cause mi kinda inna a broke likkle stage, yuh know, so a it mi a look bout. No, mi nuh have no buckle, yuh know, mi nuh have no rim, and mi nuh have no tyre. A never really dat mi come over yah fi hear bout. Mi come over yah fi hear bout wah a gwaan wid yuh and my sister. Because yesterday, yuh know, mi out a di shop and mi see mi sister and one man a walk a pass, and di man a walk him down and a seh, "Aliyah, Aliyah," and she nah answer. And somebody a tell mi seh it look like di drama a come from over your yard. So mi a wonder, who is that man? Mi and yuh a wah, puppy don? Mi and yuh a bredda bredda. Yuh a nuh mi blood bredda, but yuh a mi bredda bredda. Yuh normally deh wid mi sister. Right. So if yuh hear seh something happen over my yard weh concern your sister, why yuh never go link yuh sister first and find out wah a gwaan and then yuh come link mi? Cause just like how yuh shock, a so mi shock, yuh know. Just like weh yuh a hear, a so mi waan people can tell mi something weh mi nuh know, yuh know. So just like how yuh come fi information, mi want some too. So yuh coulda go top a yuh sister yard and then yuh come top a fi mi yard. Yuh have a point wid weh yuh a seh, yuh know, but is it true mi know my sister, him like hide things. So mi know yuh will tell mi yuh business, 'cause yuh know mi nah go tell her yuh business. A matter of fact, as yuh talk bout hide things, like, bro, mi deh wid yuh sister over 3 year, like, weh yuh sister know weh mi nuh know inna one relationship weh yuh nah tell mi? Yuh know seh from when mi fi ask yuh one question too, yuh and her deh actually 4 year, 3 year and odd. 3 year and odd. And see unu lef and now, and mi did even see unu have no youth a run up and down. Never did a think bout dat in one inna relationship. Bro, yuh know how much time mi ask her seh, fi tell her seh mi want a youth, whether bwoy or girl or girl or bwoy. Long as dem can run round and mek some noise and piss up di place. So why she never give mi a youth? And mi want a nephew or a niece. Bro, mi nuh know, but only one thing mi can tell yuh, like, yuh, mi nuh know how fi start, 'cause just like how mi explain to mi woman, a it mi haffi go try explain to yuh, Puppy Don. Mi just stress out. Mi feel like mi a build a wall and di wall just pop down back when mi haffi go start it back over again. Puppy Don, mi nuh know if mi tell yuh seh mi have a bredrin a foreign. Yeah, mi hear yuh talk bout it already. Mi don't buck di bredrin a Jamaica, one Jamaican bredrin. Mi buck him a foreign when mi deh pon farm work. A true mi couldn't bother wid di cold while mi reach back out here. Reach back out here, mi buck who? Sister. Mi buck yuh sister, mi and him have a relationship. Mi want a youth, him always a ground. Mi seh, okay, mi love him, mi just work wid dat. Mi and yuh just have a bond, bredrin. True, true. Mi, yuh a mi G, mi, although mi and him lef yah now, yuh a mi G. Still a mi G. True. Wi relationship pop off, it pop on, it nah work out, wi fix it, it pop down, wi fix it. So wi decide fi go separate way. During di time, mi tell her seh mi nah talk to a person weh mi like. Him tell mi seh him a talk to a person weh him buck pon di line. It wanna tell mi dat. So wi explain to one another, nuh like a cheat him a cheat or wi cheat. Wi just decide fi go wi way. Mi love her, yes. Mi nuh in love wid her no more. Mi nuh have no really feelings fi her no more. Love is there because of di respect weh wi go through. Yuh get weh mi a seh, bro? Now, mi move on wid mi life and she move on. My woman Tia tell mi seh him have a bredda. Father God. Yuh see, look how dirty mix up, Father God. So hold on, weh yuh a try tell mi seh? A one love and drama thing. Yuh see weh mi a talk bout, love and drama? See, alright. So, boom, yuh know, my sister tell mi seh, my apology. My girlfriend Tia tell mi seh, yeah, him bredda come from foreign. Yuh get weh mi a seh? Dat a when mi come tell her seh mi and her go move in and mi and my woman lef. So, hold on deh. So yuh a try tell mi seh? Mi know yuh go a good school and yuh pick up it already. Mi sister man from foreign deh yah. So weh yuh deh? So weh yuh hear yuh come up a mi yard? So yuh nuh have one polo shirt fi gi mi? And one Clarks? No, sir, mi nuh know. See, a dem deh something deh a gwaan. So, oh. Oh. So polo shirt and short. No, trouble mi a trouble, mi a trouble, trouble mi a trouble, man. Trouble mi a trouble, mi father, man. So mi nuh know seh a dem deh something deh a gwaan. So weh mi a seh now, Puppy Don? When mi tell mi woman seh mi and him a go move in fi good yah now, 'cause mi and mi ex lef, weh a yuh sister. Him hug mi up and everything, then get a call pon him phone. Di call weh him get after she come off a di phone, him a mek mi know seh him bredda come from far. No, him bredda deh a Jamaica. Yeah. So mi seh, okay, unu enjoy unu self. When yuh ready, yuh can come a my yard. Boom, when mi a come pon di road yah now, my bredrin from foreign. Yuh a listen weh mi a seh? My bredrin from foreign call mi now. Your bredrin, which a mi sister boyfriend, yeah. Call mi now seh him deh a Jamaica. Him waan come link mi. Mi seh no problem, 'cause mi glad fi see him a good youth, real youth. Send him location. Mi deh yah now, mi move in wid mi woman Tia now. Mi and him a live good. Boom, mi bredrin call mi. Him out a door, right? Pon di same veranda yah so. Di same veranda weh yuh siddung pon. See di veranda weh mi a talk bout. Same yard, yeah. When mi come out now and meet mi bredrin yah now, and bredrin gi mi all one chain and dem ting deh. Ray, ray, ray. When mi call my woman yah now, Tia, come meet mi bredrin. A him bredda. Yuh know mi shock, bro. But mi shock, mi feel good. 'Cause mi get fi realize seh although mi shock and she shock, mi bredrin, di woman weh mi deh wid, sure, a sister and bredda, so mi feel good although mi shock. Yuh think it done deh so? It's sticky inna it. Yuh think it done deh so? It's like I'm watching a movie. How does that? Oh, no. Yuh smart. Boom, yah now. Mi woman yah now go introduce himself to him bredda. Woman. My bredrin a tell mi seh, yo, Colin, look forward now, mek mi introduce yuh to him woman. Mi waan go introduce myself yah now to my bredrin woman. Puppy Don. Nuh fi yuh ex out deh? How tell yuh? Den mi a listen if story good, man. Bredrin, when mi go out deh and di woman turn round, turn round, mi a introduce miself to mi ex and mi woman weh mi lef weh deh. Mi seh, bredda, mi, yo, when mi nah, yo, mi heart nah beat, mi blood nah circulate. It a beat, yuh know? Yo, it well likkle bit. When mi turn round, di woman turn round. A yuh sister. A mi ex. A mi bredrin woman. Bredda, mi seh mi shock, mi turn idiot. So, a now mi a get everything now. So that's why mi sister a walk a go down di road and di man behind him. Aliyah, Aliyah, Aliyah. Mi never know seh a dem sitten deh a gwaan. Bro, Puppy Dan, a nuh like mi jealous, yuh know. But bro, come on, mi have feeling, mi feel a way. And mi nuh feel a way seh mi hate her, but mi just feel a way seh everything just collide and mix up, bro. But I want nice link up with dat woman, couple and couple link up. Oh, yuh can link up fi nice, Puppy Dan? No, mi a seh I did want, yeah. Bro, right now, G, mi just want link up David and explain and tell him, 'cause mi know him feel bad inna himself. A di same youth. David and a mi woman bredda. Okay. And David and weh mi a talk bout a mi ex man. Yeah. Yuh nah get weh mi a seh? Mi get everything, man. Mi get it. Di one weh yuh want di polo shirt and di shorts from. No, yuh nah gi mi nothing like dat. A mi just a seh. Yo, yuh see how, bwoy, mi nuh know, dawg. Mi nuh know, like, every time mi a try fi build a life, it just pop down back. So and yuh see yuh woman deh now? Fi mi woman seh him gone check him sister, 'cause all him stress out. Mi haffi explain and tell him everything weh a gwaan, bredda. Mi haffi go check fi mi sister and see weh him a deal wid den. And dat yuh fi go do long time, how long yuh fi go check yuh sister and mek him, and find out weh him a deal wid and come tell mi weh him a deal wid. So keep yuh phone close, mi go call yuh. Mi a go just let off dem and check her. 'Cause mi want a money inna di area. Weh seh yuh nuh have no buckle in deh? No, mi nah, weh yuh sister fi get money from, Puppy Dan? Or di man weh, a David and yuh a talk, yuh bredda? No, mi seh mi a go let off dem, 'cause mi want a money. Mi tell yuh seh a somebody send mi out, man. Alright. Watch out, man. A it mi a look bout. What's mi a hear dem a seh, love and drama. So weh yuh seh? My sister come over yuh yard wid one foreign man. No, yuh deaf. No. No, it come like yuh a use it. A deaf, yuh deaf or what, bredda? Come on, look. It come like this man and yuh, it come like a mi brain di man want mash up, yuh know, bredda. Sorry. Eh? Yuh know seh mi a wonder if a bwoy deh know wah a gwaan. 'Cause see him a talk bout him want polo shirt and him want shorts and him a go link money. Wonder if Puppy Dan know wah a gwaan and nah tell mi, bro. I don't trust people like sweets, yuh know. 'Cause when yuh love sweets, yuh tell secret and yuh hold secret from yuh friend. How yuh so okay for now? B, yuh know yuh a go through yuh likkle thing, right? And mi just want yuh know seh everything a go alright and mi deh yah fi yuh through it all. Glad fi hear dat, babes. Mi really appreciate dat. Mi tell yuh seh mi a go down a mi sister, so a down there mi a come from. So mi did haffi tell her. Like, mi did just need somebody fi talk to. Yuh know dem likkle way deh? Sister, mi kinda understand dat, yeah. Yeah, so mi tell her and mi nah go seh she did, she always a, mi nuh know, she always a chat some sitten. She alright first thing? She alright? She good? She have fi her own problem pon fi her head, but wid my problem, she nuh really pleased bout it. So wah fi her problem? Seh she did a talk to some man other day and Yuh sister have a man? Mi surprise, just like how yuh surprise. No disrespect, yuh know, so mi feel like yuh sister a Oh, knock pot cover. I swear yuh ain't act like him a man. No disrespect. No disrespect. I never know seh So yuh want him man left? Apparently. 'Cause she seh di man must have gone back to him woman. Eh? Di man gone back to him woman? So yuh nuh talk to a man weh have a woman? Similar situation like mi and yuh. Ah, bwoy, Father God. So right now, mi a pray to God seh mi nuh end up like she, but Don't yuh ever, ever, ever seh dat again. Mi deh right yah so. Right yah so fi stay. Mi nuh sure bout Andrew unless if him a go left. But mi deh right yah so fi stay. Nuh seh dat again, babes. Never yuh doubt yuhself. A right or something deh, yuh hear? A matter of fact, it two a wi deh right here. And a myself mi a doubt, yuh know. Who yuh a doubt? But sometimes yuh put yuh trust inna people and what happen? Babes, I'm not people. I'm Coloring Book. I'm Omar. I'm your baby. I'm your putus. I want yuh wake up this morning. Yeah. I will give it to you last night. But tomorrow things can change. Who give it to you last night? Don't, babe, let me tell you something. Don't live your life and think about tomorrow. Think about today. And if you make it through today, then you can make it through tomorrow. Mi wrong or mi right? You're right. All right. Anyways, mi over there, mi a talk to her. Guess who mi see roll up? Mm-mm. David. Your brother, my friend. And a nuh like seh mi want put you back inna one likkle, like, go down memory lane, but my brother mi see come forward, come look fi mi sister, mi sister Shan. And mi seh di likkle brute, di likkle gyal, when mi have a sister, nearly go tell, nearly go seh it to David and bout di whole situation what happen after mi just tell her. So what yuh a tell mi seh? David and don't know? So my ex weh a fi him girlfriend, weh a Puppy Dan sister, don't tell David and wah a gwaan? I know. Mi nuh know. So weh him a wait pon fi tell him di truth? David and a one good man, yuh know. Weh him a hide that from? And then the fact is, mi nuh want be one fi seh it to him. Yuh know di fact is, yuh right, yuh know, but yuh haffi go tell him. If she nuh tell him, cause by any idea, yuh brother, and mi nuh like secret. Yuh get weh mi a seh? So by any idea, if tomorrow or di day before come, she nuh tell him, unu haffi tell him. A matter of fact, a just true mi nuh find di time it, cause mi a go link David and before him go weh. And if she nuh tell him, mi a go tell him, cause mi need fi apologize to David and. But anyhow, babes, as mi seh, yuh nah really bring up back no memory, cause mi haffi go through this. A nuh something weh mi can hide from. Mi haffi deal wid it. Come like mi a go down di road and roadblock inna di way, and a di only way weh mi can tek fi go down inna di town. No, nuh go down inna di town, go uptown. So mi haffi just show di police dem mi papers, di examiner, and just when dem finish, mi just go weh mi a go. So mi haffi deal wid this. But just thanks fi deh deh and a go through this wid mi. Mi really appreciate it. Yuh really mean a lot to mi. Mi glad yuh appreciate it, and mi hope yuh nuh ungrateful. Yuh know seh mi can't spell ungrateful. A matter of fact, mi like rain a come. But tek up di clothes dem. Alright. And when yuh done tek up di clothes dem, gwaan and come back. Tek off yuh clothes, mi inna di mood. Yuh see mi? Yeah, alright, yuh know. Yeah. Hurry up and come back. Alright. Yeah. Thank yuh, Father God. Good when yuh have somebody who appreciate yuh. Weh deh deh wid all a weh yuh a go through. At least mi have somebody. Plus mi have yuh, Father God, and miself. Thank yuh, Father God. Yo, General. Yo. Mi nuh really know yuh name still, yuh know, but now yuh deh wid one girl name Alia. Alia? Yeah, man, and yuh just fly in from foreign. How yuh know dem so? A mi sister, Alia, a mi sister, man. A mi name Puppy Dan, man. Ah, yuh a Puppy Dan? Yeah, man, a mi name Puppy Dan, man. Big up yuhself, father, man. Big up yuhself, man. Just touch down from foreign. Who tell yuh? Big up yuhself, father. Yo, watch out now, man. Remember seh Alia tell mi seh dem want two shot, yuh know. Nuh worry bout nothing. Yeah, man, di polo dem and di bad Clarks. Wait, see, can yuh Clarks, mi father? Father, di Clarks neat, neat, neat. A true mi nuh wear said size, cause mi nuh bother give yuh. Why, want black one? How yuh mean? A it yuh fi look bout. Father, mi nuh know yuh from nowhere, but di way yuh chat bout yuh, yuh come like a real general, father. Mi nah lie still, mi phone screen kinda crack up. Mi nuh know if yuh carry any iPhone dem down yah, coulda give mi one still. No, no, no. Tell her, none nuh forward inna barrel, but hear wah gwaan now. Anytime mi clear up some business, man, cause change, mi a change up some US and something. Mi know di place, no, father. Mi follow yuh go down deh. Mi mek yuh follow mi wid some news, but hear now, nuh tell nobody, yuh know. No, mi nuh, yuh see mi as a boy, mi nuh chat people business. Alright. And a people a yuh sister. Oh. Yuh know seh between mi and yuh. Shh, nuh let Jesus hear. Between mi and yuh alone, yuh know seh a mi lawyer mi a wait pon fi give mi a call fi tell mi seh everything okay, cause right now mi a file fi yuh sister. A lie. How yuh mean? Right now, if him get through, him fly go now, come back tomorrow, fly go back, him fly anytime. General, yuh coulda look bout fi mi too, please. No, man, watch out now, mi haffi look bout yuh sister first. A true, cause yuh nah really down inna bed. A true, a true. Watch out, mi can look bout yuh, yuh know, but it woulda better if yuh sister get through and look bout yuh, cause remember seh yuh and him a family, so di thing go whole Mi get that, mi father. Mi nah seh nothing to her, yuh never tell mi. Mi didn't even meet yuh. Mi nuh know yuh. Alright. Watch out now, father, a real that mi a show yuh pre pon still. Yo, di Clarks boot only pon yuh foot, yuh know. Tek mi number from yuh sister, cause mi nuh tek man number. But, father, As mi all memba back seh, yuh know seh one day mi carry fi mi lady go meet one a fi mi bredrin, a youth name Coloring Book, and see youth a move weird and mi see like all mi sister a move weird. Yuh nuh know nothing bout dat? Coloring Book a first mi hear di name deh. A one youth man, him kinda brown, yuh know. Mi meet him over foreign, dawg, when mi and him deh pon di apple farm. Do some work. Through mi and him a yardie, wi turn friend and mi forward back a Jamaica now. Yuh see, yuh nuh know him? Mi nuh pick up a who. Maybe mi know him as one different name, but mi nuh pick up a who. Mi nuh know a who. So wah yuh seh gwaan? Yo, mi bring mi lady go meet him, man, and mi nuh know, bredda. Di dawg just walk weh. Like mi a chat to him and walk weh. Di dawg just disrespect mi and God know mi feel a way bout it. Nah tell yuh. Mi nuh know wah gwaan, mi general, but when yuh go up a wharf, mi link up, yuh hear? Di polo shirt business, polo shirt. Yeah, man, and di Clarks. Respect again, yuh hear? Alright. Yo, Shana, memba fi tek mi number, yuh know. Mi nuh know like how yuh forward from di area. Mi nuh know if yuh can mek two link pon Coloring. Yeah, man, mi can. Mi and yuh wi talk, man. Just bring di Clarks forward, yuh see mi? Feel like yuh can mek mi chat fi foreign things. Babes. Yeah, babe. Morning. Morning. Why yuh lef yuh heart inside? Why yuh leave yuh heart inside? Yuh ever deh come wid some something, yuh know? Mi nuh know wah wrong wid yuh, yuh know. So I tell yuh seh my baby a your baby. So our baby. Yuh well want baby though, yuh know. Yuh sweet. God, God. Yuh know seh a sweetest cologne this mi have inna mi life, but from yuh forward inna mi life, I realize seh cologne nuh sweet, a yuh sweet. Boy, yuh full a talk sometimes. Two people who important inna mi life. Cologne, mi baby, mi baby. Weh yuh a come wid now? So yuh a gwaan now. Mi kinda feel like, feel whole heap, whole heap better and everything. Thank yuh, Father God, and thank yuh to mi baby. Just a wonder, yuh know. Wi a look bout it. In due time. Wi a look bout it. In due time. So wah mi a seh now, mi think mi need fi find out because di whole situation weh happen right here, right here, kinda really feel bad to di whole situation. And as mi seh, mi nuh buck Davi a Jamaica and buck him a foreign. A one good youth, yuh know. Mi know seh a good youth, yo, yuh bredda a one good youth. Yuh see mi? And just bless seh, yo, mi have a bredrin, weh mi have a sister, weh him have a sister weh a mi girlfriend. So dat mean a lot to mi. So mi need fi go apologize to him. Yuh get wah mi a seh? So mi want yuh tell mi, cause mi a ring him few time and mi nah get him. Maybe him busy or, and mi nuh know if him angry to wah gwaan. So mi a seh if yuh know weh him deh, or yuh can buss a link fi mi. Yuh know seh a over yuh ex yard mi bredda a stay. And honestly, mi nuh feel like yuh fi go over there. So a nuh hotel dat wi stay, over him yard? Over di girl yard. Yuh know wah? Babes, why yuh think mi fi nuh go over deh? Why yuh need fi go over yuh ex, B? No, yuh know mi explain before. Mi nuh need fi go over mi ex. Mi need fi go link Davi, your bredda, my friend. Explain and tell him what happen. Mi need fi apologize to him. Mi nuh need fi apologize to mi ex. Well, dat a true. And mi think a right thing yuh a do, yuh know. Mi think a right thing yuh a do because mi bredda a good youth and him deserve an explanation and everything. To be honest, him deserve a explanation from mi and plus my ex weh a him girlfriend. Right now, mi nuh know if him man inna di dark, but if him inna di dark, mi a tek him out a di light. Yuh see mi? So a just him mi need fi link. Mi nuh care bout nothing more. Only thing mi care bout a just yuh and di likkle bwoy or girl. Yuh know? But yo, watch out, man, everything a good, man. Yuh see mi? Matter of fact, soon forward, yeah? Alright, babe. Hold on pon dis thing, come here. Alright, soon come here, babe. Alright. Hello, VEYO. And don't do anything that I wouldn't do. I won't. If I jump. Why dis a love and drama yah a get to my brain? Sister-in-law. Shan, sister-in-law. Wah gwaan, mi sister? Good evening, but nuh bother sister-in-law, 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 cause mi a watch yuh, yuh still deh pon di look, mi a watch yuh. A dat mi rate yuh, yuh know. Yuh just talk yuh mind. Mi still up pon di radar. Yuh still deh pon di radar. Mi soon come down off a radar, man. happen? So wah happen? Mi deh yah. Yuh know seh, to be honest, a likkle situation weh happen weh day yah. Before mi even go no further, I swear to God, mi never know seh your sister was my girlfriend. Mi never know seh your bredda, yuh see mi, mi never know seh David a nuh your bredda. A mi bredrin from mi deh a farm work over foreign, yuh know. Good youth, yuh know. Oh God, man, mi kinda shock when David come introduce himself to mi and mi introduce mi woman to him, and mi kinda realize mi just shock, but mi happy. Yes, a mi bredda. That's why mi did a tell him seh mi a call him bredda, 'cause yuh know seh him bredda responsible. If yuh know David, and yuh know seh he's a responsible man. Yo, mi wish mi have somebody like yuh inna mi life weh can, as a bredda to a sister or a cousin weh can motivate mi sometime. Mi haffi just motivate miself. Even mi stress weh mi go through weh day, yuh sister help mi through it. And mi really grateful seh yuh deh deh fi her. But anyway, yuh know seh a David and mi waan go link and mi need fi apologize to him 'cause a likkle thing happen weh day yah. Gwaan. Mi bredda come introduce yuh ex to yuh. So yuh know dat already? Yes, mi know seh yuh never know seh yuh ex a mi bredda woman. Mi never know dat. Yuh never know? Yuh know now. So hold on deh. Nothing nuh stay down, mi love. So, a matter of fact, yuh know, nothing nuh stay down, it always rise up. Yes, a Mi just waan tell yuh seh mi kinda understand weh yuh a go through still, 'cause mi hear seh yuh inna one likkle relationship problem weh yuh heart kinda break and yuh a go through a lot. Mi kinda feel how yuh feel. How yuh hear dat? Who gi yuh key fi dat? Well, a waan tell yuh seh, yuh know, no locksmith name gi mi, yuh know, but basically people business just like how my business, mi nuh know how dem hear it. A same way mi hear fi yuh, and mi nuh know how mi get it. Dat good, man. Just rest dat. Dat good. Mi pass dat. Mi deh a bigger level now. Mi just a tell yuh seh mi really appreciate yuh as a family. So mi a go link David and see if mi can straighten out dat thing. Yeah, we a family, but mi a watch yuh. Yeah, man. Gwaan go check if yuh see him now. Alright, look more. Yeah, man. Yeah, man. Mi have some good friend, yuh know, so anytime yuh waan start back a date, No, man, yuh nuh force mi inna nothing. I will find di man. Hey, mi seh, hey, because unu nah go come gi mi no man and then unu go tell man bout mi. Why mi rate yuh, yo, yuh just talk yuh mind. Mi a go talk mi mind, yo, right. That's why mi rate yuh. Look more, sister. Right. Alright. Davidan. Father Davidan, coloring book. Aliyah, Davidan deh yah, Davidan mi come fi talk to. No, him nuh deh yah. Mi can talk to yuh, please? Yeah. Yeah, yuh can talk to mi. Like when rain a come down, mi can come inside? Come on, come on, come on. Can I sit down? Ah, boy. Basically, likkle situation weh happen weh day between mi ex, weh a yuh, Aliyah, mi girlfriend, weh mi get fi realize seh a Davi sister. Davi weh a mi friend, mi get fi realize seh mi deh wid him sister. And now yuh a mi ex, mi get fi realize seh yuh deh wid mi bredrin, Davidan, weh mi buck a foreign during mi time mi over deh from farm work. A just one love drama, one triangle, one whole mix up. Mi never know fi angle dat, cause when mi friend seh mi fi introduce to yuh weh a him girlfriend, and when mi come out and see seh a yuh, like, it come like a hell, it come like a one burden, it come like a one remand mi a run, it come like a current a shock mi. So mi That's why mi just walk off. Mi couldn't do nothing more but walk off di day. Bro, it's like mi never know seh di man weh yuh a talk to, which yuh tell mi, a mi friend weh mi meet America. Mi never know dat, to be honest. And right now, mi just need fi, to be honest, a nuh even yuh mi come check. A Davidan mi come link fi apologize and talk to him. Mi know seh yuh talk to him already and explain and tell him, but mi want. Aaliyah, although wi left, but mi deh wid yuh long enough. Yuh don't tell Davidan di truth, don't. This is mi call, but mi a try fi tell him. Mi try fi tell him right deh so pon di bed, but mi couldn't tell him. Mi nuh know wah fi seh. Mi nuh know where fi start. Listen to mi. Mi nuh waan go seh, Davi, mi and coloring, di guy weh mi used to tell about a coloring book, and then him just leave mi. Mi nuh want dat. But at di end a di day, if him a go leave yuh, better him leave yuh and yuh tell him di truth. And if yuh a go tell him and him a go keep yuh, better yuh tell him di truth and him keep yuh. But at di end a di day, yuh never inna gi him bun. And yuh never inna gi mi bun. Him know seh him a go through one relationship problem, just like how mi know, or my woman know seh wi a go through one relationship problem. Di both a wi nuh lie to one another. Yuh never inna cheat pon mi and mi never cheat pon yuh. Mi just afraid. Alright. Cause mi finally happy again, so. And then fi this just jump inna di midst, it just, it's a love and drama business, just. Yuh know nothing bout running? Yuh know wah relay mean, don't? A more than one person a di relay. So di person bring di baton go gi dat a person deh. And dem a expect dat a person deh fi win and bring it to di next person, and di next person bring it to di end, di finishing line. A one relay weh yuh a run now. So yuh haffi just continue and hope unu can win. A dat mi a do right now. Cause just like how yuh scare fi tell Davidan di truth, a so mi scare fi tell my woman di truth. So yuh nuh tell a woman? Yeah, mi kinda just man up and just tell him. And tell him di truth and him understand. So a so yuh haffi just tell Davidan di truth. And di funny thing again, your woman a mi sister-in-law now. Yuh see wah mi a tell yuh bout? This a likkle mix up yah. Yuh know seh sometime inna life when yuh cut up a bag a apple, banana, grape, orange and put inna one blender and yuh blend up it, it look disgusting. But by end a di day, di end a it a one perfect thing. A wah a gwaan now, di whole a wi just mix up, but by end a di day, everybody a go come out happy. Mi just hope so. Mi a go tell him. Yuh need fi tell him. Yuh need fi tell him. So a it yuh come fi tell him? Mi come fi apologize to him and explain di reason why mi do wah mi do. No, mek mi tell him. Yuh know, yuh gi mi chance fi tell him. Mek mi tell him. Mek mi just seh something to yuh before yuh even go no further. Yo, yuh see a youth deh? A good youth. Mi realize. And mi and yuh just break up a day, and him forward down fi come meet yuh and spend time wid yuh. Wah more dat yuh need, seh a one good man? Yuh need fi find time and tell him him love yuh, him care fi yuh. A long time yuh nuh happy inna relationship, yuh know. And that's why wi come apart, yuh know. True. So if yuh can find a man fi mek yuh happy right now, wah yuh a go do? Nuh let him go. Mi nah let him. Dat mi a try fi mek yuh know. If mi tell him now, that's mi give him di ticket fi seh, "Alright, gwaan." Suppose when mi tell him now, him decide seh, "Alright, mi a pack up and fly back out and go." So how yuh a go know? Yuh nah go know until yuh know. Mi ask yuh a question. Him ask yuh nothing bout di situation weh gwaan? And wah yuh seh to him? Yuh deny it, don't? Mi nuh, so, mi, yuh know, weh him ask mi, him never directly a seh, ask mi a wah gwaan. Him just deh a talk bout it, and then mi just nuh seh nothing. So if somebody deh pon a murder charge inna court, and yuh a one witness weh see everything, and when dem a talk bout it inna court, yuh don't put up yuh hand and tell dem seh yuh a one witness. By end a di day, yuh a lie to him, not permanent. So yuh haffi just mek up yuh mind and just tell him di truth. Do it fi yuhself, not fi him. And mi bet yuh and win yuh seh mi a go gi yuh back a chance. Yuh shoulda tell him already. Anyhow, mi nuh really come fi really go far. Mi just really come fi apologize to him. A matter of fact, when him come, yuh can just tell him seh mi forward come link him. But mi just can tell yuh, as a person weh mi inna one relationship and wi mean a lot back down inna di days to each other, don't mek yuh chance just fly past yuh. Yuh need fi tell Davi di truth. Brave up and tell him. Mi a go tell him, man. Anyhow, as mi seh, di whole situation, mi really sorry bout it, but mi just glad seh mi come talk to yuh. All a never yuh mi come fi talk to, so mi a wish yuh all di best. Same to yuh, and hope everything work out pon your side. Thanks. And hope it work out pon my side as well. Yeah, man, just big up yuhself, man, yuh hear? Whole heap a love and whole heap a respect. Respect. And just mek sure seh yuh tell him di truth, yuh hear? Heart a love, man. Heart a love. Yeah, man. Bwoy. tell him seh yuh pass by. Mek wi get a bacon. Although mi nuh deh, mi sense still in here. It a go hard fi spray out, but yuh have just bacon down di place. Actually, because it whole heap a cream cream something. Change di sheet dem, man, 'cause all di sex smell dem here, yo, from a couple months ago. So how dat reach in? How dat come in? Mi just glad seh di fact seh mi and yuh left and wi can just talk as a likkle dupes. Yo, just tell David di truth, yuh hear? Yeah, and mi a wish yuh all di best. Yuh see mi? Big up yuhself. Yuh know seh coloring book right. 'Cause even though a nuh mi come fi talk to, him still come and give mi a motivation speak and mek mi know seh, listen, do it right. Him right, yuh know, mi a go tell David. Father God, mi a beg yuh, guide and protect di relationship weh yuh see mi a try work pon. Yeah, so what are you saying? You're gonna make the payment today? Oh my God, that is so amazing. Yes, so I'm gonna send you the rest of the information, right? All right? Mrs. Brown, can you give me a minute? Let me call you back. My manager is call. Let me call you back, okay? All right. Watch yah, man. My youth, mi nuh like dem style. Mi a work and yuh a forward and a laugh. But mi nuh know wah yuh a do. Chop grass? Yo. Can't bother dem style, yuh know, youth. Man, yuh nuh see nothing nah gwaan fi mi. Mi haffi a try see if mi can ring two number and mek a money. Watch yah, man. Hello? Let me call you back. My manager is here. Yo, yuh see dem style mi nuh like, yuh know, youth. Mi a try mek a money and yuh a laugh like yuh a doubt mi. But yuh just like a scammer still. Yeah. A wah yuh a do over yah so? Yeah, one a mi bredrin, mi come link and di dawg gi mi a drive fi go deal wid something and mi a try talk. So yuh bredrin a scam? Easy yuhself, man. Yuh know, yuh waan know too much a mi business, my youth. Yuh must be a police. I want yuh easy, no, man. A one thing I right wid yuh. Yuh always trying. That's what I right wid yuh. Hello? Yeah, man, big man, yo, yuh always a try. But more yuh big. Like seh, mi sister gi yuh one a yuh polo shirt dem. Over deh yuh go fi it, though. Bwoy, yuh see mi a wear polo? Yuh see mi pon ass? Eh? See yuh pon yuh two foot dem. Hey, nuh ramp wid mi, yuh know. No, a joke. Mi seh a joke. Yo, mi nuh like, mi tell yuh something, yo. Mi nuh run certain joke, yuh know. Yuh see when yuh see mi, nuh run certain joke to mi. Wi a talk bout polo. Eh? Yuh go seh dem something yah now, and yuh feel like, But yuh know, memba seh mi tell mi client seh mi soon call her back. So if yuh a seh something to mi, yuh talk quick, 'cause mi client a wait pon mi. A true. Well, anyhow, yuh know seh over, bwoy, over mi ex mi a come from, yuh sister. Over mi sister? So wah mek yuh shock? So she tell yuh? She tell yuh? A nuh cry mi a cry now when mi a run from di dawg dem, 'cause to mi walk too short, di dawg dem rush mi. So it come like something inna mi eye. A nuh cry mi a cry. No, but mi a ask if she tell yuh. Tell mi wah? Wah him fi tell mi? Wah him fi tell mi? So wah yuh go over deh then for? A nuh him mi go check, mi go check David and mi bredrin. Mi woman bredda weh mi never know, a wah day mi find out. But yuh brave though, fi know seh yuh have yuh ex and yuh still go over deh. Yuh heart solid. Puppy, listen wah mi a seh. Mi and yuh sister ain't no more business. Yuh understand? Yuh see, yuh brother-in-law, weh a my brother-in-law, yeah, yuh get wah mi a seh? A mi and him sister inna business. But yuh know seh, fi come fi think bout it, Puppy, dan, fi mi brother-in-law weh mi never know seh a mi brother-in-law, and your brother-in-law. Lord God Almighty, yuh can't mek him carry yuh go foreign. Yo. Yuh nuh haffi deh yah so. Hold on, my manager is here. A true yuh nuh know wah a gwaan. A wah a gwaan? Mi soon tell yuh wah a gwaan. But weh yuh forward fi tell mi? Yo, hear wah mi a seh, pon a big man level yah now. Mi just go talk to him, bro. 'Cause never him mi left go over deh go talk to, yuh know. Mi a tell him seh, bro, watch out now, David and mi come fi check and apologize to wah gwaan. 'Cause mi a seh, mi know yuh tell Davi, but mi need fi tell Davi. So when mi look, mi see him face skin up. Him nuh tell Davi. Yo, mi glad yuh know him like how mi know him, him nuh tell Davi. So mi ask him why him nuh tell Davi, him a seh him fraid. Him nuh waan tell Davi and Davi left him. So mi a tell him seh mi brave up and tell my woman. So him need fi tell di man, 'cause di man fly down fi come check him. A nuh like him cheat pon di man. Sometime mi feel like seh all a mi sister sense dem deh inna him body to him big and fat. Bwoy, him nah no sense, yuh know. Bwoy, mi nuh know if fi tell yuh seh Puppy, 'cause when mi buck him, him have sense, yuh know. Mi never It come like him lose some now. Mi a wonder. It come like weh him left weh and him left him lose some. No, him kinda lose from when mi a never true mi nuh pressure it too much. Yuh know, him just focus and a lose out some a him sense. But yo, Puppy, then if him nuh tell di man, mi nuh, Yo, all So hold on deh. Clarks mi forget. Yuh always a people business. So yuh nuh tell him seh him fi tell di man. No, yuh nuh tell him fi tell di man di truth. Him did do it. Then if him nuh tell him right now, yo, him nigga fi gi mi one more Clarks, so mi a tell yuh seh come like mi nah get it. Yo. Oh, so yuh only want him tell him fi yuh can get di Clarks. Eh? And dat yuh Then mi nuh waan look like a real chopper. Yuh nuh see mi a ring him phone. So yuh nuh care bout yuh, yuh nuh care bout yuh sister puppy dan. Yuh just care seh No, mi care bout mi sister, but mi care bout miself at di same time. 'Cause by end a di day, yuh haffi care bout yuhself too, yuh know. Yuh weh mi a seh, man, yuh kinda right, yuh know. 'Cause yuh see now, yuh a friend with benefit, yuh a sister with benefit. So yuh right. But hear weh yuh do. Please, mi a beg yuh, just go tell him seh fi tell di man. 'Cause if yuh nuh tell di man, mi a go tell di man. 'Cause di man a one good youth, yuh know. Di man a one good youth. Him nuh tell yuh seh man carry suitcase come fi him. Mi know everything. A big old suitcase mi go see over deh. If him nuh tell di man, mi a go tell di man too. Yeah, man, a real thing. Mi know di man weh gi mi 100 US fi dat, yuh know. Mi a go tell him. Yo, bro, every minute a deh pon 100 US. Mi a tell him. Yo, watch out, man. Mi a mek a move, man. Yeah, man. 'Cause just money, a just money yuh deh pon. And if di client nah pay mi? Hold on, mi phone a ring. Hold on, puppy dan. Yeah, hello? Hey, Mrs. Brown? Yo, watch out, man. Mi friend a dial a chat. Lord God. Puppy dan. Yeah, Mrs. Brown? Yeah, I gotta call you back right away now. So, yeah, the package is on its way. Yes. All right, so what I'm trying to say is, Mr. Smith. Yes. Yeah, this is Davin. Ah, weh yuh seh, paperwork's come through? So dat mean seh Babes can fly out anytime then. Thank you so much, sir. Thank you, thank you. Tell yuh wah, send mi back yuh Scotiabank, and mi will send yuh a additional 20,000 just fi di good work and goodwill weh yuh do. Believe mi, yuh not even know weh yuh do to mi. 'Cause right now, my Babes a my queen, yuh know. And fi know seh she can come back a foreign wid mi, right now, dis mek mi day. As a matter of fact, it mek mi week. So yo, a very, very, very big thank you again. Alright? Alright. Babes! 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 Babes, I have some very important news to tell yuh. Some good news. This will be the best news you ever hear. Alright, yuh see, before yuh gi mi good news, mi have something mi waan talk to yuh about. Alright, go first, go first. 'Cause my news better. Come in, man. A go yuh waan mi go first, nuh true? No, alright, mi talk, mi talk. Yuh remember di person weh mi tell yuh seh mi and him tek a break and yuh help mi through all a dat dem? Right. Yuh see di day when yuh bring mi fi introduce to yuh friend, and mi meet yuh sister and mi and her talk and she was so nice. Yeah. But then yuh call yuh friend fi introduce mi to him. Di time mi turn round fi introduce myself to your friend, I realize seh your friend a mi ex. Coloring book a yuh man! No, B, coloring book a mi ex. Yo, bad bro. Yo. Father Andre. Mi deh yah, yuh know, yuh know, True World TV to di people, yuh know, to di world, though. For real? Big up yuhself, yuh know, my God. Yeah, man, God. So anyhow, mi deh pon di phone wid one a mi fans. Yuh get weh mi a seh? How state yuh deh? California. Big up mi fans. Yuh, mi general. Yuh see mi, wi never call di name, but big up mi fans, yuh know. Andre, wi call di name. Yeah. True supporter of Coloring Book TV and True World TV. So memba, from yuh see mi face and yuh hear mi voice, dat mean seh yuh mek it back to dis movie. A movie a name Love and Drama. So please, people, go check out part 1, 'cause part 2 wi a go drop right now at dis moment. So just memba, like, share, comment, and subscribe. Yuh see mi? And see it deh, wi always a reach out to wi fans dem. And big up di people dem weh support wi. Memba, True World TV for di people and only for di people. And big up mi general, way inna California. One Andre, big up yuhself, mi God. Yuh hear dat? Alright, mi God. So, thanks fi di support. All a mi fans dem, all 14, all 15. One Coloring Book a represent fi Coloring Book TV and True World TV. Room.